7, 6, Nasr bintang 5, 9. 4, Nasr, Nasr. 3, 2, Amoso bintang 1, 9. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Cul. Cul. Nasr, Nasr. Bintang 9. Aduh, aduh, aduh. Lélès, na'. Aduh, wa' Sallum, Sallum, wa' kalènger, Sallum, Sallum kalènger. Astagfirullahaladzim. Cul. Cul. Nasr, Nasr. Bintang 9. Aduh, aduh, aduh. Lélès, na'. Cul. Cul. Nasr, Nasr. Bintang 9. Aduh, aduh, aduh. Lélès, na'. Aduh, wa' Sallum, Sallum, wa' kalènger, Sallum, Sallum kalènger. Astagfirullahaladzim. Sallum kalènger. Allahu Akbar. Sallum kalènger, Sallum, Sallum kalènger. Iya, Salempang Merah. Sallum, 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 Sallum. Sallum joki moncong putih. Dimohon segera masuk lapangan, ya. Ambulan, ambulan, ambulan. Ambulan, woi. Sallum, Sallum joki moncong putih pingsan. Ah, ini, ini nih, Sallum. Tang. Kena telinga, weh, kena kepala. Ambulan. Sallum, Sallum. Ambulan, oi, ambulan, oi. Ambulan, ambulan. Enjâ' ta' kalènger. Wah. Ambulan, ambulan, cè', ketabrak jughâ buru jâwâ. Oke, sudah ya. Oke, kita kembali ke semula. Ya, tidak ada masalah. Apa sè menang? Nasr, Nasr. Ayo, ya, kembali semula, ayo. Ayo, penonton yang di Bilins, ayo. Ya. Mereka nomor sekapi, nomor sekapi, Trinusa, Gatot Haji Fatah, Tanah Merah, Bangka. Pada juara Salempang Merah, amoso nomor 23, Karno Tanding, Gatot Ahmad Siddiq, Bangkalan. Pada Timur, asal Lempang Kote. 3 menit dimulai dari sekarang. Trinusa, Trinusa. Kedua ki, bro, sè lélès kedua. Iyâ, kenjâ'. Sallum tuh, tahu tuh sapa? Kènga'è, Trinusa bi' Karno Tanding. Kènga'è dhibi'. Matè, matè, wè, bes, jo. Mara dhina jhâ' keluar. Ora jhâ' keluar, matè. Bes, bes. Hura. Bes, bes. Mon la bâdâ kadhâddhiyân, bes, bes. Sè dâlem keluar kabbhi. Oke, sudah berjalan 1 menit tersisa, 2 menit untuk pelepasan. Sekapi 23. Siapa keeping nomor 29, nomor 31. Ada apa ya? Nomor 29, Erdogan. Nomor 31, Raja Celtic. Ada apa ya? Ada apa ya? Macam beda protes dia. Oh, guys, ini menggunakan HP, guys. Tidak menggunakan handycam. Arapa? Terros, Pak, bes, bes, Pak, keluar kabbhi, Pak, è dâlem jiyâ, Pak. Astagfirullah. Bâdâ apa, Na'? Bâdâ apa? Bâdâ apa, Wak Geridu? Bâdâ apa, Wak Geridu? Bâdâ apa? Lah, bagus, bersè, dâlem bersè. Bersè. Bagus, bagus. Bagus sekali, Bapak Yudi. Bintang 9. Peccot, Pak. Mon korang rajâ peccot, Pak, ghi' ghâbâyyâghi, Pak. Ghi' temmo ngarabi Salum nang-tennang. Ju' toju' Salum, ah. 1 menit tersisa sekarang. 6 detik saya untuk mundur. Lima.